Amadalitsa, amadalitsa, Yesu amadalitsa, Ambuye Yesu amatipatsa, amatipatsa, Yahweh amatipatsa, Ambuye Yesu amadalitsa, Ambuye Yesu amadalitsa, Ambuye Yesu. Ndiulandire okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 21 August 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic today, kulemera. Tikamanena kulemera, tikukamba za munthu amene ali ndi chuma, munthu amene ali ndi katundu. Kudziko kuno amantcha kuti mponda matiki. Tikuwerenga Rute chapter number 2 verse number 1, mawu apamwamba. Rute akunkha munda wa Boaz. Verse number 1, ndipo Naomi anali naye m'bale wa mamuna wake, ndiye munthu mwini chuma chambiri, wa m'banja la Elimeleki, dzina lake ndiye Boaz. Tipemphere. Atate, inu ndi Mulungu wabwino, inu ndi mwini siliva ndi golide. Chilichonse chimene kudziko tikuchipenya, Jehova, ndi chanu. Amene mumapanga anthu kuti alemere ndinuyo, amene mumapereka moyo, Jehova, ndinu. Tilinso pamaso panu, Mulungu. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Tikufunani kwambiri, Yawe. Mutilankhule, mutichenjeze, mutiphunzitse, dzudzulani, ndipo tidzamva dzina la Yesu, amen. Muli bwanji? Muli bwanji? Muli bwanji, Dwangwa? Muli bwanji? Muli bwanji, Nkhotakota? Believer, tili mu mzinda wa Dwangwa, tikupangira msonkhano malo aja oyandikira kwambiri amati pa Dwambazi. Kuchoka pano pa Dwangwa pano kuti tifike pa Dwambazi, kupitira chakumpotoku, tikuyenda about 45 minutes driving. Haleluya! Tayenda bwino kwambiri dzulo. Ma intercessor mutapemphera kumwamba, Mulungu atiphimba ndi ulemerero. And usikuwo tayambanso bwino, koma kuumako kulipo. Tikuyamika Mbuye kuti moyo umodzi, miyoyo iwiri ikubwera kwa Ambuye. And usiku wapitawo party yachitika. Haleluya! Believer, dzulo timanena kuti mzimayi okangalika, mzimayi ojijilika. Mundikhululukira, voice yangayi idzimveka chonchi. Tili ku lodge, ndikuti room inayi kwagona ena, ena agona mbaliyo. Tisachite kupokosera, ndikuti ena ndikuti atidandaula. I believe kuna kuti mawu anga kumveka bwino. Mzimayi ndi utumiki wake kujijilika. And mzimayi tusakhala mulendo pamalo. Mzimayi akafika lero, mwina akhoza kumphikira nsima yoyamba, koma kumadzulo mudzampeza kujijilika, atenga mbale, akuchichilika uyu, atenga zovala, amachita kumuzana, "Lekani, lekani, iyayi, iyayi, tigwira, iyayi." Ameneyo ndi mzimayi, utumiki wa mzimayi. Dzulo ife tinamuona Rute. Rute ninangoyala maziko kuti m'chapter number 2, gawo lalikulu, tikuona ife ntchito. Rute akukangalika ndi cholinga chakuti adyese apongozi ake. Adali nawo abale. Naomi. Rute sadayang'anire kuti ali ndi abale ambiri kapena ali ndi abale olemera, kapena kuti day amene anabwera kudzatilandira kudali anthu ambiri amene ankati anti, anti, achemwa, agogo Naomi. Sadawerengere, adangoona kuti ine ndili ndi udindo pa apongozi. Kudako nthawi zambiri timalekererana nkumaganiza kuti ndikuti apongozi angawa akwadyesa ndi akuti munthu amene ndankakamirayi wakuti amdyesa, kumangoganiza koma sudziwa kuti amene kumulingalirayo ampasadi kapena ayi. Andidalitsa ine Rute ndati no, sindikukhala tambasale. Ndiunyamuka ndiupita kasaka chakudya. Ndi ntchito imene ikugwirika mu chapter number 2 cha buku ya Rute. Mzimayi adzitero, mzimayi adzikangalika, mzimayi adzifunafuna chakudya, mzimayi adzifunafuna kaya dzovala, mzimayi adzifunafuna. Muli naye Naomi wanu. Dzulo linatsindika, muli ndi Naomi. Mwina sangathe kukutumani. Bible lina kuti sadachite kumgwedeza, kodi kunja kwacha sikuona ungokhala aa ekha. Tiona kutsogoloku mpassage imene ekha. Naomi wanu ali nchakudya. Ndikunena ndinu muli ndi Naomi amene mudachita kunkakamira Naomi. Ndedzo tinafotokoza mitundu ya anaomi. Apongozi anu ndi anaomi, abusa anu ndi anaomi, spiritual daddy wanu ndi anaomi. Ali nkakudya, ali nchovala. Ndi udindo wa mwana, ndi udindo wake mwana. Mufuna mungamalozere kuti awa ndi adadi koma asakuoneka bwino. Mungamalozere kuti makolo anga ondibala ndi awa, koma mmene akuonekeramo onga ngati sanabale. Timanena dzulo, kudziko kuno kuli anthu ena adabereka mwina ana 10, ana 11, ndi ayang'aneni munthu amene abereka ana 10 akugona njala, zovala zake zochita kukulukutika, koma ali ndi dziyana. Dziyana zonse zili pa ntchito, koma sidzikulingalira kuti tili ndi udindo pa atate wathu. Kudziko kuno believer kuli azibusa amene ali ndi mipingo ikuluikulu, koma muyang'aneni imene mbusayo alili kulukutika. Kudziko kuno kuli abusa, abisopo amene ali ndi ana muzimu, akamati awawa ni masons awa, awawa ni madaughter awa, ena nkumati iyi koma anzathu mudapeza ana, koma muyang'aneni mtumikiyo akukulukutika onga ngati sanabale. Ndimafuna ndilize khwerere. Tandimverani alute nonse, muli ndi udindo wodzuka, muli ndi udindo ofunafuna, ofunafuna kwaveka, kwaveka atate anu, wadyesa atate wanu, ofunafuna. Dzonachita kunena kuti pamene pakugona makolo wanu, ena mukhoza kumva chisoni, ali ndi malo ogona oyipa. Inu nkumaganiza kuti apapa amagonapo munthu, mukhoza khumudwa. Ndi amikambo efa message manena kuti inuyo muli ndi gawo, inuyo muli ndi chochita. Musangoyang'anira, musangoyang'anira. Mudabadwa ambiri inde, musangoyang'anira. Mukhoza kupangana ngati ana adadi tapangire chakuti nkumasonkherana, koma ndikunena kuti pawekha udzidziwika kwa atate wako, pawekha nawenso udzidziwika ndi zako kwa atate wako. Atate adzinena kuti ndidabereka ana 15 inde, koma na mwana uyu ekha, na ana awa okha, kadzina kuti atatu awa okha, kadzilankhula kuti mwa ana 7 okhawa adapatuka mwa ana anga 10. Muli ndi udindo, muli ndi chochita. Gawo lodyesa ndi gawo la mwana, gawo loveka ndi gawo la mwana. Tate wanu, tate wanu adakulerani, tate wanu, tate wanu adakuphunzitsani, tate wanu ndi mayi anu adatumikira pa inu. Tengani gawo, asamaleni, avekeni, adyeseni, aoneke bwino. Modziwa atate akaoneka bwino amalemekezedwa ndi ana, amanena kuti ana ake akumdyesa, ana ake akumveka, ana ake amangira nyumba. Ana ake, ana ake kuti kumudzitchuka ndinu. Now mukamabwera kudzaona, amauza anzake aja, "Mwana wanga ushu ushu amene adamanga nyumba ndi amene, ndi anzake amene agula nsapatoyi, mwana wanga ndi amene, amene agula suti ndi amene, ndi amene adagula firiji, ndi amene adagula TV ndi amene." Zimenezi zimanyadilisa. Mumachitapo kanthu inu kwa atate anu. Ambuye akulankhuleni, Ambuye akulankhuleni. Ena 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 olo ndi foni yeniyeni ayi. Haleluya, haleluya, haleluya! Inayi ndi milandu ndikuyambona, "Daddy, ine simumandiyankha. Daddy, ndabwera ku inbox." Oh, haleluya! Lero, lero tikunena kuti kulemera, believer, kulemera kutanthauza kuti munthu amene ali ndi katundu, munthu amene Mulungu adadalisa ndi dzinthu. Tikamanena kulemera ndi chani? Chifukwa kudziko kuno ambiri adazunguzika and meaning yoti kulemerayi idawataya. Haleluya, haleluya, haleluya! Mwana Mulungu, ukamamva zoti kulemera, umatanthauzira kuti ndi chani? Ena ati kumalawiko padali woimba wina kana kuti kulemera ndi kudya, kulemera ndi kudya. Kudya dzichani? Ndimafuna ndinene pa, tikati munthu yuyu ngolemera, ndi munthu amene Mulungu adalisa ndi dzinthu. Number one, dzinthudzo ali nadzo pa mtendere wosasowa kanthu. Kudziko kuno tikamanena kuti munthu uyu ngosauka, pali dzinthu zikuluzikulu zitatu zimenezo zikamusowa munthu, ndiye timati munthu ngotani? Amene ngosauka. And zitatuzo munthu akapezeka nazo, believer, ndikuti walemera. Ena amaganiza kuti ukakhala mgalimoto ndiye kuti walemera. Mwana Mulungu, mwana Mulungu, kukhala mgalimoto sikulemera, sikulemera. Kulemera kumaonekera pa zinthu zitatu izi. Number one, munthu amene ali ndi chakudya chonse, amadya mamawa, amadya masana, amadya madzulo, amakhoza kutafuna, amakhozanso kumwerera. One. Number two, munthu amene ali nzovala, mondimva kaya, ali nadzo zovala zoti akhoza kuvala china lero, mawanso akhozanso kuvala china, ali nadzo zovala dzakasinthasintha, ndi chizindikiro choti munthu ameneyi ngolemera. Number 3, munthu amene ali ndi nyumba, ali mpogona, munthu amene ngolemera. Chifukwa zinthu zitatu zimenezi zikamsowa munthu, malo alibe, pogona alibe, meaning mphawi, zovala alibe, angovala mansanza, zimatanthauza mphawi, chakudya alibe, akuchita kutoleza mamawa mpaka na madzulo, and pa masiku 2 amadya kamodzi, ameneyo kusauka. Koma zinthu zitatuzi ukakhala nadzo, ndikuti kumwamba akudalitsa, and zinazo zimakhala zowonjezera zapamwamba pa zimenezi, kandi zimagalimotodzo, kandi dzinthudzo zochulukadzo. Fanana kuti munthu amene ali mkatundu, Baibulo akamanena kuti wolemera, believer, sikulemera kowaula dziko, tikukamba dzakulemera kwenekwene kochita kudziwika ndi mbumba. Ndinakuwuzani pamene timayala maziko m'buku limene la Rute kuti pali mayina atatu akuluakulu amene tinena mpaka nakumaliza buku limeneli: Naomi, Rute ndi Boaz. Buku lonse la Rute pali mayina atatu amenewa: Naomi, Rute ndi Boaz. Ndiye lero passage imene tawerengayi, Baibulo ikunena kuti Naomi anali naye m'bale wa mamuna wake. Mamuna wake Elimeleki adali ndi m'bale wake, kandi ng'ono wake, kandi cousin wake, m'bale wake dzina lake Boaz. Now Baibulo inena kuti Boaz sadali munthu wamba, chidali chikhwaya, chimunthu chamakobiri, cholemera. Baibulo inena kuti adali olemera kwambiri, chifukwa kulipo kulemera kwina kwa pang'ono, koma Boaz adali olemera kwambiri. Chondisangalatsa, ngakhale adali olemera Boaz, chuma chake sichikumpangisa kuti achite zolobodoka, chuma chake sichikumpangisa kuti azunze anthu, chuma chake sichikumpangisa kuti afike pakunyada. Munthu wolemera amene ali ndi Mulungu amakhala dalitso kudera. Wolemera amene ali ku mtundu kwanu, olemera amene ali ndi Mulungu, akakhala pa mtundu wanu mumanyadira, mumanena kuti chumachi nchathu chonse. Olemera amene muli naye mu mpingo, akakhala kuti ngotembenuka mtima, ndikuti amakhala thandizo pa mpingopo. Olemera otembenuka mtima mukakhala naye pa gurupu, ndikuti amakhala thandizo pa gurupuyo. Olemera amene paiye pali Mulungu, akangotembenuka mtima nakhala oyera mtima, ali ndi dzinthu, believer, amakhala dalitso pamalo. Kulemera, Baibulo lina kuti Boazi adali wolemera, Boazi adali mkatundu, Boazi adali ndi chuma, Boazi adali munthu wapakhomo pa mwana walirenji. Boazi Mulungu adamdalitsa ndi zochuluka. Boazi adali ndi chakudya chambiri. Boazi adali mulimi amene adali ndi chimunda. Haleluya! Dzimameka farm, adali ndi antchito, antchito omdzalira, antchito omulimira, antchito okolola. Believer, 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 tikukamba dzakulemera, osati kuwaula dziko. Modziwa pali anthu ena momatcha kuti ngachuma, koma ngosadziwikayi. Believer, kulemerako kuli ndi magrade, magrade. Alipo munthu wina wake kudera lanulo, kapa trading yanuyo, mumantayira kamtengo, abigi, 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 abigi. Iye uja akamafika kuboma, boma lanu lonse, alipo wina amene ali dolo mpondamatiki, bigi weniweni, amene kuboma lanu la Nsanje, ka boma lanu la Chikwawa, kandi kuno kuNkhotakota, kuli mabigi kuNkhotakota kuno, oti amadziwana kuNkhotakota kuno kuti kwakuti kuli nzanga, kwakuti kuli nzanga. Muli bwanji amene muli kuLilongwe? KuLilongwe kuja kuli amuna kumene kuja andalama. Believer, chikhwaya chimene muli nacho kuboma kwanu, chikamachoka ku boma lanu kupita ku boma la Blantyre, mtawuni yanu, tili matawuni akuluakulu, tili ndi Blantyre, Lilongwe komanso Mzuzu, akamachoka kwanuko kuta kupita Blantyre, samaonekanso ngati bwana kumene kuja, amakhala ngati munthu wamba, ende amapita mashopu amabig, ndipo akamapeza mabig mmene uja, "Iwe, iwe, pita mbaliyo iwe." Pamene kwanu ali ndi magalimoto, ali ndi dzigayo, ali ndi zoweta, ali ndi zonse, koma akangofika Blantyre, lese akuchokera Phalombe, akangofika Blantyre naye amadziona kuti ndafika kwa mabigi. Believer, sanditsutsei, paMalawi pano pali anthu amene ali ndi dzinthu, amachita opasana ma top 10: azimayi olemera kwambiri 10 ndi awa, azimayi, azibambo olemera kwambiri 10 ndi awa. Amachita amadzilengeza. Muyang'ane ma social media kapena gugulani, adzakuwuzani kuti paMalawi pano pali mzimayi amene ali ndi akatundu pa dziko lino. Ngakhale Malawi ili yosauka kwambiri, koma paMalawi pano pali anthu amene ali ndi matiliyoni. Mwana Mulungu, sanditsutsei, kuli azibambo mdziko la Malawi amene ali ndi ndalama zambiri. Ku FDH adayikako, ku National Bank adayikako, ku Standard adayikako, NBS adayikako, adayika ndalama zawo, ena mabanki awo kunja, ena amanga zinyumba kunja. Dzianthu dzolemera, believer, ndikunena kulemera osati kowaula dziko. Mudziwa alipo ena olemera kulemera kwa 5 years, kowaula dziko, kulemera kwa sing'anga, kwa zitumwa. Sindikuyamba za kulemera mwene amene ajati olemera, koma ndi akapolo. Believer, maso anga wandaona ine anthu ooneka ngati ali ndi zinthu, koma ndi akapolo. Baibulo ikunena kuti kulemera kwa uchimo sikuthangatayi. Madalitso a Yehova akuti amasekeretsa, amasangalatsa. Koma kulemera kumene anthu amalemera kuchokera kwa sing'anga ku dziko kuno akuti kumaonjezera chisoni. Believer, kuli anthu amene ali ndi zinthu lero, koma akamakhalapo okha misozi imagwa m'maso mwawo. Chuma ali nacho inde, koma alibe nacho mtendere. Boazi adali wolemera, koma adali ndi mtendere. Boazi adali ndi chuma, koma adali ndi mtendere, chifukwa chakuti adali born again, adali Muyuda otembenuka mtima. Adali nawo icho chakudya, adali nadzo zoweta, adali nawo mabiliyoni, koma zonsezo chifukwa chakuti pa iye adatsogoza Mulungu, adali pa mtendere onse. Mwana Mulungu, ena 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 ali mgalimoto, koma ikuwazunza chifukwa cha zitumwa. Ena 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 ali ndi ziweto, koma ndi akapolo aziwetozo. Believer, kuli anthu olemera ku dziko kuno, koma adalemera mu njira ya usatana, ndi akapolo. Ndimafuna ndikupemphe kuti udikirire pa Mulungu, usatengeke ndi dzianthu dzoti tiyeni tikakhwime, tiyeni tikatenge dzizimba. Ambiri akupenga misala, ambiri aonongeka, ambiri avulala, ambiri alibe mtendere. Mudziwa anthu ena akupereka nsembe, akazawo amangopita pachabe, mwezi ni mwezi kupita pachabe, mwezi ni mwezi kupita pachabe, kuti matraki adziyendabe, matraki adziyendabe. Mkazi akutaya magazi mwezi ndi mwezi, and period akayamba, period ya 21 days, magazi okhaokha. Bwanja tichuma chikuchita bwino. Tamverani, ndikulemera inde, koma kopanda Mulungu, komvesa chisoni, komvesa chisoni, kulemera komvesa chisoni. Ena ena amapereka nsembe matupi awo. Ena, believer, ali ndi zilonda zosapola, kumangochoka mafinya, magazi, kumangomanga bandage, chiwanda cha chilonda cha kumangouka madzi, kumangochoka madzi, chilonda kumangochoka madzi, ndi kuti shopu kuyenda, shopu kuyenda. Kapolo wa kapolo. Believer, maso anga wandaona ine munthu ali ndi chigayo, ng'ombe zambirimbiri, ali ndi galimoto, koma kabudula wake wazigambazigamba. Kwasing'anga adamuza kuti, "Pff, usadzayerekeze olo pang'ono kuvala cha nyowani. Iwo dzingutoleza makaunjikamo chimene chang'ambika kale, udzichitenga chimenecho kachonjezera chigamba kwa osoka ku mashini." Ende amachita zimenezo. Ende adamuza kuti usadzayerekeze kumwa Fantayi. Adamulangiza kuti usadzayerekeze pa nyumba pako pano kupha nkhuku. Ali ndi nkhuku zambirimbiri, koma samazidya chifukwa choti sing'anga adamuuza kuti usadzadye. Believer, anthu ali nadzo chuma ku dziko kuno, koma ndi akapolo. Munthu wa ng'ombe 200, ng'ombe 200, koma muyang'aneni, muyang'aneni, ali mpu kumvesa chisoni, chikabudwa chokhadzuka-khadzuka. Akakhala pansi ngati apa kumaonesa maliseche, adzukulu kudabwa, anthu amudzi kudabwa. Muyang'aneni munthu wa ng'ombe 200, masitipasi amapinifolo pansi, zokhudza kwambiri. Muyang'aneni munthu wa ng'ombe 200, nthawi ya mphepo, mphepo kumuumbudza thupi lonseli, kumatuluka msungu, kuchita kunjenjemera, chibayo daily, koma sangathe kugulisa ng'ombe kuti agule chovala. Sing'anga adamuza kuti usadzamange zimenezi. Kulemera koyipa komvesa chifundo, amene watimatcha kuti akapolo, akapolo, akapolo akudziko. Haleluya! Mulungu akakudalitsa umakhala mfulu. Mulungu akudalitsa pa chuma chako umakhala mfulu. Ukhoza kukhala kuti ku akaunti kwako kuli 100,000, koma 100,000 imene umakhala nayo mfulu, chifukwa umagula chimene ukufuna kuti ugule, umadya chimene ukufuna kuti udye, umavala amene ungavalire. Koma believer, anthu awa amene ali ndi chuma, chuma chopanda Mulungu, utati uone njira zawo. Ndakhala ndikubwereza mawu amenewa. Mutati muwaone njira zimene amachita kuti chuma chichikhale, believer, ukhoza kuwaopa kuopsa. Anthu akuchita nyansi, anthu ngoopsa. Ena ena kuti kunkuti mudzione kuti, oh, amapanga izi usiku, olo moni wapamanja sunga mpase. Believer, dzanthu dzina dzimathamanga kuzungulira nyumba za usiku, kuzungulira, he ha ho ho ha he he he. Adauza choncho sing'anga kuti 12 koloko ina iliyonse maliseche thamanga kuzungulira nyumba, he he ha ha. Mkazi achakupita mbali iya, kupita mbali, chuma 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 chuma, mbwerekete mbwerekete, chuma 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 chuma. Akapolo, dzakapolo dzanthu ena dzimene dzikaponde kumanda night ina iliyonse, dzikaponde kumanda night iliyonse, dzikaponde kumanda, dzakapolo mwakapolo. Ena adauzana kuti usadzayerekeze kugona kunja kwa mudzi wanu, and nthawi zonse udzigona mnyumba mwako. Dzakapolo, lozidedwe bwanji, kunja kudada bwanji, mudzampeza kuti akuyendabe. Sing'anga adamuuza kuti usadzagone kwina kutali, koma udzingoyenda, kaya kudzikuchera kuyendabe, koma sikuti ugone kwa wina. Ukadzangogona kwa wina udzapenga. Moti wina ndi kapolo, kumsonkhano watchali chisamapitayi bwanji? Kuopa akagona konko akhoza kupenga, chuma chipita. Kapolo. Believer, anthu ena ali ndi chumawa achita nyansi. Ena agonana ndi mayi awo abereka, sing'anga adauza choncho. Moti akamachiona chumachi mkati mwamamva chisoni kuti adavulirana ndi mayi awo. Ena ena adagonana ndi mwana obereka iwo ndi cholinga chakuti chuma chikhazikike. Kuipa pamaso pa Mulungu, kuipa. Ndimafuna ndilize khwerere. Believer, tikupembedza Mulungu amene ali mwini siliva ndi golide, Mulungu amene amalemeretsa ana ake. Boaz adamulemeretsa. Believer, siyekhayi m'Baibulo, alipo ambiri. Muli zikhwaya zambiri zolemera zimene kumwamba zidawadalisa ndi zinthu. Achina Solomoni adali ndi akatundu, chuma mponda matiki, Jehova adamdalisa. Siyekhayo, achina Yobo adali amuna akatundu okhala ndi chuma chochita kutchuka dziko lonse kuti ngolemera. Achina Boaz adali ndi chuma choopsa zambirimbiri, Jehova adadalisa. Achina Abrahamu adali ndi zambiri, achina Yakobo adali ndi zambiri. Believer, Mulungu tikumpembedzayi amalemeretsa, amatipasa zinthu. Mulungu amalemeretsa natikhala ife amponda matiki. Ndikunena ndi angati ali ndi zitumwa mchuno mwawo? Ndi angati amene ali akapolo pa mbuzi zawo zomwe? Ndi angati amene ali pa akapolo pa mabizinesi yawo, kukhala mu shopu koma kapolo, moti kukhauntala kwake sikungalowa wina, kuli kamba? Ena adayikako kamba, ena adayikapo kati, eh, ukangolowa kumene kunde kuti wampalamula. Kwina kuja kuli dzimankhwala, dzimankhwala dzili mu mphika. Mbali inayi amabwera makastoma, mbali inayi kuli chimphika, chinjoka chamoyo chili momwe chimanguyenda mmenemo. Akamakhala kumeneko kumasintha change, nkumaona chinjoka chachikuyasamula, amalimbabe mtima kukhala konku kapolo. Kulemera. Boaz, m'bale wake wa Elimeleki, adali ndi chuma. Boaz, m'bale wake wa Elimeleki, adali wolemera. Timalemera mwa Yehova, amatipatsa Jehova. Believer, ndimafuna ndikutsimikizire pano, ndalire Jehova. Usatenge nawo mankhwala, dzimapengesa. Ndaona maso angawa ine, osati kuuzidwa, anthu akupenga kuchoka kwa sing'anga atachiphonya chizimba. Adapenga, adauza sing'anga kukagone kumanda, ukafika kumeneko utenge chikwanjeche, chilichonse chikabwera kumanda kukhapa. Ndi adapita adi kumanda kuja. 5 minutes adaona first born akubwera, mwana wake amene ali form 4. "Adadi, adadi, adadi." Sing'anga amuuza kuti chilichonse ukhape. Ndiye uja, "Ah, ah, no, ah, no." Osakhapa mwana uja zi amayaluka m'manda momwemo. "Ah, palibe, mwana wanga, isha, sindingalole. Ah, palibe, isha, mwana wanga mwene, mwana wanga mwene, sindingalole." Ndikuti misala irani mpaka nayo yachoka mmandayo kufika mmudzi, basi mutu wapengeratu, mayala avula. "Mwana wanga, isha, mwana wanga, palibe, sizingatheke, mwana wanga, mwana wa isha, palibe, sizingatheke, wawopa mwana wanga, mwana." Anthu kudabwa kodi, ah, mwana wake akunenanji akamati mwana wanga? Achiponya chizimba. Tikupembedza Mulungu amene amalemeretsa opanda chizimba. Chizimba chathu choti tichite bwino, kusunga chiyero, chizimba cha ana opemphera, kupemphera, kusala kudya, kudzipempherera zinthuzi, chizimba cha ana opemphera, kupereka za zikhumi, ndikuti mwasilika, mwayika chitetezero pa chuma chanu. Chizimba, ukakhala mkanthu, dzimulemekeza Mulungu ndi chuma chako. Munthu wopemphera koma uli ndi zitumwaso, mpaka nakusilika munda. Ena ena mudatemera mbuzi mphini, ena mpaka na nkhuku kuzimwisa mankhwala. Mukuchimwa ndi nkhuku, kuchimwa ndi nkhuku. Mungamalole mupite kugahena chifukwa chotetezera moyo wa nkhuku. Munthu mpaka na kuchimwa nazo nkhuku, kutetezera nkhuku, mpaka na mudzapsyalira chifukwa choti mmafuna kuti nkhuku zanu zichuluke, nkhuku zisafe, mpaka na kuchimwa nazo zitumwa za nkhuku mchuno. Ambuye akulankhuleni, Ambuye akuthandizeni. Tikamanena kuti kulemera, believer, tatanthauzira tikupembedza Mulungu amene amalemeretsa, amalemeretsa. Khazikika pa iyeyo, khalabe wangwiro. Ambiri chifukwa chochifuna chuma chimothamanga kwambiri adaluza miyoyo yawo. Ambiri ndilankhula pano ndi malemu adapita. Believer, ndaonapo ine anthu olemera kutchuka 5 years pa trading ponsepo, big, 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 Mr Chimwala, Mr Chimwala, only 5 years, chishopu chodzaza magalimoto. Kungotha 5 years, kumwalira. Ende akangomwalira, kumangokhalanso miyezi yowerengeka, ana aja amadzadya kusa moti ndilankhula pano alibe china chilichonse, olo zonse zidapita. Phindu nja kakamirani pa Mulungu onga Boaz, mukakamire pa Mulungu onga Yobo, kakamene pa Mulungu onga Solomoni. Achina David adali ndi zinthu. Kakamirani pa Yawe onga Abrahamu. Mkakamireni Mulungu, believer. Mulungu amene ndi mwini siliva ndi golide amalemeretsa. Mulungu amakupasa zinthu, Mulungu amakuchosa pa low nkukuyika pa high. Mulungu ndalire, mpembedze. Ende akakupasa chumacho, akufuna kuti ukhoze kudya ndi ena. Nkhani imene tiona kutsogoloko, ukhoze kuthandiza ena. Wolemera akakhala mu mpingo, akakhala pa gulupu pano, wolemera akakhala ku mtundu, amakhala dalitso kwa onse. Bwanji mundilondole mawa? Atate, mu dzina la Yesu, ulemerero, matamando upite kwa inu, Mulungu amene mumalemeretsa, Mulungu amene mumadalitsa. Ndikupemphera chifukwa cha mwana wanu uyu. Nchokhumba chake, Mulungu, mutandalitsa ndi dzinthu, akhale ndi akatundu onga Boaz. Mdalitseni, ngolimbikira uyu. Mdalitseni mwana wanu uyu, chakhumi amapereka. Mdalitseni, ndi intercessor uyu, amapembedzera kwambiri. Jehova, ndikupemphera kuti mdalitseni, akhale nazo zovala, akhale nacho chakudya, akhale nawo malo ake ake okhala. Mdaliseni ndi dzimakobiri, mdaliseni ndi akatundu, mdaliseni ndi chuma chambiri. Monga mudandalisira Boazi, Mulungu, mundalisenso mwana wanu uyu. Monga mudandalisira Yobo, mundalisenso mwana wanu uyu. Jehova, ndikupemphera kuti dzina lake lidziwike onga wa zinthu zochokera pa inu. Ndinu mwini siliva ndi golide. Mdaliseni, mpambaniseni Jehova. Chitani zimenezi polemekeza dzina lanu. Mwa Yesu Khristu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.